Амалугугар эмие бир улахан туту түмүктенне. Ол курдукту лаях, онна төрөппүт көрүүтэ стейте хоқалбы тоғыларға алу аныгырды білгеппеттір. Сүрбөз квартиралах, сырдық, тас оларар же үліға кирді. Ирина Гольдерова капсир. Намман хелегер тулая хона төрөппүт көрүүтэ стейте соқалбы тоғылару Желир Сылтан, Үлелир федеральный программа чарчытнен сүрбөз квартиралах саңа тас же ғылыдын өрүлах түгене болла. Блин, то букинка усе бен без оготтен бо судьбею сохот жилла. Бо кидин чо воно тахлака без оготт кирихтагате, ол жедере болан то блин бие токтан лхтах бит приобретени дем болар, он коптол ти без оготт хим бири прихадяшен хилги хилга лхтара. Бусыл алуне егер сағаламыт железобетонды конструкциялақ, үзмендемен нақты тону, ұлысқа тағарылақты күлелер олықтақ Петр Петров салаячылақ Сардаған строй хатчықтымы тіпетнестақ тәлікті илен сағаланы ұтта. Толған тоқты ұрғаны көріс бәді бейді, ағыс етті бейді. Отын, суайатын, стенетін, күрушатын, атаплениятын, электрикатын, вентиляциятын бартын амулғы ұлықтырға ұлықтыр. Дәрі күнне Хүрбөйзіл анығыл оқырды білегері петтер сырдық толыру қатшылылақ жетілуін тұтан өрілері мұныра соқ. Ол күрдік аммалықтағы Екатерина Морозова сен бір ата бұжа кербететтен өрілден үлінді. Это тут чуги, тохты квартира, на чуги бу программа все декенен, все тенен, все чуги дюкулю лидигер баграмен. Иди курдук бүгүн саат тутулуп же, келер кенчери же тутуен алоксер түрбете болуктун ден бага саналары тилинилер. Ирина Гольдерова, Михаил Мшанов, Саха телевидениетте, амма.